Hih leitung pen khualzinna gam ahih mah bangin i tawntung mun hi lo hi. Hih leitungah a tawpna ciangin ah lei-a kibawl lei-ah a ciah kik ding mihingte i hi hi. Tua i mawk le i ciah ciang kuan hong zui tam? Bangmah in hong zui lo hi. I pilna, i melhoihna, i siamna, i hauhnate khat bekin hong zui lo ding hi. Bek tham loh maw, i it mahmah, i ngaih mahmahte khat bekin zong hong zui lo ding uh hi. Tua ahih manin na cinat ciang, na dah ciang, na kah ciang, nang guak om theih kisin in. Mi na kisap det leh, mi na ngaih det leh, khasia baih, khasiatna tam baih hi. Leitung ei guaka nungta ni cihna hi kei. Khat guaka nungta khuasa cih theih zong om kei. Paunak ah suangpi suangneu in thek ci. Kizom dimdiam ding hi mah hi. Ahi zongin ah nang le nanga nuntakna, nopsakna, om theihna na sin kei leh, midang na kisap den leh, na nuntakna ah na hin sungin buaina, lunggimna tam tuak zaw hamtang ding hi teh. Hun sim nai simin nang kuaman hong buaipih, hun hong pia den zo lo ding hi. Tua bang na zonsak khak leh khatvei ni ciang nang hong don ding, hong it ding, na gei-ah hong om den ding mite a om loh ciang nang goih kisa in ah, thanem in ah, gimna, tawlna, dahna lianpi tuak thei hi teh. A piang bangbangah a kizo ding, kei le kei, kei guak mahmah zong ki-it in, kei guak mahmah zong nungta thei ni ngei, nungta thei ni ngei, khuasa thei ni ngei, ci-a kisekkholhna na neih leh na din hamphatna hong suak thei kha ding hi. Nang ei kia mahmah zong kilem phot in lam tonkhawm thei lehang in ah, mi kisam lo, na dang kisam loin i nuntak sung ei i om leh kicinna, a kipatna ei sung panin ah hong piang thei pan ding hi.